Jo aing halus tak? Halus nade. Jalan aing Halus. sendal. Halus pisan ya. Tapi bengeciana kos wae. Agak ada. Ada yang ngomong teh. Tapi enak Kena hayur. Ya biasa kerdio. Diuk. Aya konser kapan enak? Aya. Di Kuningan loh. Heeh. Urang kelalajo konser euy. Mun konser mah ulah make sendal mang. Kunaon emangna? Terus kudu make naon? Make tiket lah. Haram jada, asa katipu. Aku mah nggak jomblo dah. Cuman pengen menyayangi keluarga aja.